Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bargabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Jaruai, Kabupaten Solok, dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Nah, buka, buka, kan. Nyo kamari nak kin. Nenek dah. Ah, ka kabek ko kan. Nampaknyo ado kajaran sanak. Mudah-mudahan kajaran kamari sanak. Kanak-kanak dalam sarugo, ka batanak bareh ndak ado. Pagi-pagi awak lah jago, raso baburu lai ka bakaja juo. Ha, yo nak? Uwe-uwe mintak gatah, uwe-uwe mintak gatah. Kanak-kanak dalam sarugo, ka batanak bareh ndak ado. Alah tibo pai baburu ka rimbo, tibo di siko tak bakaja pulo. Alah payah awak dari Sijunjuang ndak ya? Ha, batua. Mantap ya. Ha. Mantap, mantap! Oi! Nan toro dapek tadi nah. Awak batahan jan awak. Kau nak, ndak. Tarang kau kumbang inek deh. Balendang lai. Dah lah dapek di balang dia dah. Ndak kamari benteh, ha. Kau lah dulu kat nyo ni. Iyo. Dak tampak lah ko dulu kat anjiang. Ko taruih dapek nyo di nan lah. Batah baju juk kat anjiang urang. Ndak, anu, mangamera ndak dapek dah. Kecewa ko anjiang urang tadi, batahan anjiang awak dak. Kiro ciliang. Iko lalunya. Ko lu. Iyo. Atau kau kayu. Kok dapek dah anjiang duo ni nah. Nama kau, Pacik? Iyo. Inyo nan dulu ni. Lah, lah dapeknyo macik ni. Kan lah tacicik dangguang ni. Ih, nyo siko stek. Inyo kecek ni bukan sembah ni awak. Anjiang yo manyembah nyo. Ha. Ndak na, nyo takut-takut dan anjiang awak mancicik tu nah. Batai, batai! Ha, tu lah. Aku kajaran ciek lai, ah. Tampaknyo sanak kajaran ciek lai. Mudah-mudahan kamari. Ha. Pulang jan kawan deh. Alun pulang sekolah dah. Alun pulang sekolah lai. Lapeh ka baliak. Ka baliak kajarannyo. Lapeh ka baliak tampaknyo sanak. Jago dati, oi! Jago dati!